Guys, na dumating na kami ngayon araw. Hintay na tayo. Bababa na kami, bababa. Winner by default. Yan. Raining in Manila. Yan. Yan mga kasama ko dito. Bababa sila. Maglalaro na kami ngayon. Yan si Yan. Pinakamalakas namin. Yan si Midilo. Yan guys, papasok na kami ngayon kasi maglalaro kami ngayong basketball. Pang semifinal na ito. Yan, dito kami ngayong araw. Yan mga kalaban namin guys. Nandito na sila ngayon. Baba. Oh, siya. Dali, oy. Tapos. Oh, tatlo. Okay. Oy, Paul. Tira. Oy, shoot. Ano, dapat hindi ka naman nakasok. Hindi ka dapat pinapasok, nakasok eh. Ayaw mo pasukan nyo. Wala tayong tres, sila meron lagi oh. Wag. Nice, box out! Tawid! Ready, go! Oy, Paul. Dalawa! Baba. Del! Abay, Del! Walang pinto eh. Baba. Isa lang. Oh, naman. Oh. Bilang yan. Alanganin na yun. Good. Ayaw. Juga. Lubuki mo sila. Paul yung tawag dun sa kabila, oh. Paul. Larap. Paul na. Putik. Continuous play pala yun. Wala! Not counted. Bonus shot. Sabot. Counted. Pumito na doon sa baba bago niya i-delete eh. Mas malapit na rin pa rin. Counted. Ulawan siya, yung mga ipag-counted niya. Oh, not counted pala. Paul lang. Sa baba pa yun.
Aray ko. Wag yun nagsaba. Same ball. Ayun na ba? Alit kayo. Sa depensa, nandito ang depensa. Sige sir. Good call. Kung pwede pala yun, mamaya. Foul. Siko kasi yung siko eh. Nice. Pabiling. Paming. Carrying. Hindi na ako umabol, layo na eh. Ate, biya, oy. Labas yan, lumabas ka dyan, magtras ka. Di abot. Magsisimula na ngayong Si Parin Bay naglaro? laro namin. Parin Bay. Medyo malaki yung kalaban namin. Higit ka sa tao. Maluwag. Malakas lang. Nice call. Foul, foul. Patang. Surbol lang, surbol. Focus lang, Paano focus. masabi? Tira. Good. Tumama. Ito, lakas. Akin na. Puro lakas ah. Yan, good.
Awak, awak. Tabi, tabi. Iyoy. Sugatang Jewel. Ya, ang oras hindi makita. Tatakpan ng oras. Ang oras ba natakpan mo? Ah, ganun. Oh. Kutsi, Paluwag kutsi. kita mga piratay. Ron, man. Nice, bawi. Atin. Tayo. Labang kayo? Dilabang. Yan, time out guys. Nag-time out sila ngayon. Sabay abangan siya. Nag-time out ngayon. Medyo malaki yung mga kalaban namin guys. Oo, yung bola. Basta yung Pasa-pasa lang kayo. Yan. Dapat pasok siya yan, pinakamalaki. nasa baba. Kita lang yan sa baba. Tulungan niyo yung Depensa naman, tapat. kunin niyo. Grabe. Traveling. Sayang. Tingnan lang, tapat. Dalawa! Amin. Nice. Mira lang maliit eh. Langanin. Tapat. Dikit lang, dikit! Bar, yung abar. Nakawang. Dip. Yan. Okay. Ayan, may kasalanan si Kulot. Si Kulot may kasalanan. Kita niyo na. Ito talaga. Nga, dumating na yung kasama namin, no? Nahuli. Pagdating ko sa kwarto mo, wala ka na. Sabi niya Anthony, nakalabas na daw. Hawak lang. Hawak lang. Okay, kaya, pasok. Good! Nice one! Tao. Gipagaw na Steve. Wala boses. Yung kalaban naman guys, mga malaki guys. Magaling din. Pag semifinal na itong laro namin. Dikit lang, dikit. Okay. Okay.
Bala. Ay, galing. Bawal juga. Pasok kayo. Pwede dong. Pasok kayo ha. Tawid. Lapitan nyo. Wah. Pasok, sige, pasok. Sige, huwag kayo pati-pensya, sige. Sige, depensa. Basket. Ay, Content. Bro. na, Dip. Dip, relax lang, Dip. Dip, baka penalty tayo. Relax lang, Dip. Basket. Technical na si Dip. Hindi na magreklamo kaya para hindi na matapikal ba? Masukin mo malaki. Dadalo lang. Pakatlo tayo. Pasok kayo. Sila papasukin mo sila par. Yung depensa lang uli natin, tatlo sa ibabaw. Ano sa gitna? Basta magtapat lang. Relax lang. Pasok ka, Jumpi. Ha? Tsaka mo na si Kulot. Tapos sana ikaw, puro malaki para makahabol tayo. Ay, puti na lang, bro. Puti na lang si Bob. Puti. Ayan na. Wow, papa. Ito talaga, bro, ha? Wala na maingay. Ano na. Hayaan mo lang. Baka para hindi tayo maano. Finals to, kailangan kayo. Oh, pang finals natin Magingay to. sa Paul, mag-get kayo. Kasi yung bangga mo eh. Huwag mo na banggaan. Joy, pasa sa iba. Lin, pasok kayo, baka maano kayo dyan. Pasok kayo, labas kayo dito. Labas kayo para makamano kayo dyan. Kasi masangit ka eh. Opo, yung sando ba? Sando. Ah, itim na t-shirt na lang, t-shirt, itim. Huwag mo iwan yan, huwag mo iwan. Oh, bola! Wala, baba! Atay na. Gabi! Pagalanganin, hindi na sa pagalanganin. Lapit! Pasok! Nice yan, surbol yan. Nice yan. Nice. Baba yan. Baba din. Ito, ibabaw ha. Tapat lang, tapat. Nice. Nice! Ikot. Travel, ikot mo siya, travel si ano. Hindi maikot ko siya. Di ikot siya, umikot kasi siya. Masot na iwalay siya. Yun ano niya. Hindi traveling yun. Pag magkunti ko kasi, tawag kasi referee ron.
Tawag agad pag magsibog kunti. Basta tigman ko pati isang kong beses na mga traveling. Okay, takbuhan ninyo! Pasok! Nice. Basket, basket! Shooting ako, shooting. Para alam mo rin, coach, kung number 53 nyo, hindi naglalaro. Kita ko naman, nagtulak na nila. Kita mo na rin. Para matapos nila. Dave, laro lang Dave, laro lang. Laro lang, laro lang. Oh, isa tang. Excuse lang, batang. Balik. Nice. Best actor goes to... Bola. Magulo na siya. Ikot lang, Ikot lang, basa-basa lang. Ayan o, pasok. Nice. Nice. Ay, ganun lang. Galte. Basta laro lang Dave, laro lang. Sure Dave, sure. Yun, lumabas. Isa. Isa pa isa, surbo lang. Huwag ka munang pumasok na. Sa'yo na yung gitna na yan. Oh. Sa'yo yan. Bravo ko. Nice. Good. Kita. Balik. Good. Tres. Dikit. Wala na. Sige, pasok. Sige, kaya yan. May ball yan. Legal. Sa inyo. Oh, nice. Good, nice foul. Daming error sa atin. Relax. Relax lang. 18-11. Malawa na. Quarter kata to. Sige, quarter na. Second quarter. 18-11. Oh, palata. Tingnan mo ang referee kung saan siya nakakuha. Kasi ikaw lang binabantayan. Oh. Kaya tingnan mo na. Oh, Pasok pa. unisipid na. Binantayan. Dalawa, di ba? Relax. Dua rep. Shooting din yun. Good. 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 Tulong bulat. Sige yan. Nice yan. Biskut.
Sayawa. Lubos yung bulo. Wala. Laban! Labay! Oh! Ayun bulo. Ayaw tumingin sa Kaya nga. Ba ko lang pinahula. Timot. Tama. Timot. Chalman 3-3 yan. Ano na yan? Dapat 3 talaga puro. Yung sure ball ba? Basta yung tira na sigurado, kahit sa fly, parang mamasaray. Error, baba. Hindi nang itay na pagkawan ni Sisisin. Baba lang. Bigyan nyo lang islim. Hindi na kaya, sabihin yung referee. Rebound, basahan mo. Nakapulak sa to para makalabas kayo. Kamalit, full quarter pa. diretso pa yan. Galaw! Baba! Gusto, baba, wala ka baba. Yan, good. Sige, kwarto lang. Kainin nyo. Kwarto lang, balay. Huwag magpa-iwan. Yan, baba. Okay, ciao. Nice. Nice. Tao, dikit. Tao. Harap. Harap na. Okay, sikas na. Uy, sige. Balik. Dipinsa. Wah, dikit lang. Oy, good. Lapit. Sige. Masuk mo. Nice, Gordon. Dikit. Ringa lang, tama na. Sinunod yan. Oh, yun. Good ba yan, go? Okay, Oh, atin bola. Out sila kasi napa. Bola, 7 seconds. Hoy! Bola. Itsa. Sige na. Tagal. Tira mo na. Tumaw! Tira. Tagal na ano. Sige. So, jumpi. Pasok mo. Umaya ka naman sa akin. Sabi ko. Kayo, Pao. Ikaw, pasok ka. Ikaw, pasok ka, par. Pasok kayo. Walang malaki. Pasok kayo. Lima sakto, tama na yan. Sama na, 5. Walang ilalim eh. Tama yan. Sige. Okay. Balik. Sige, kukuha nyo na lang sabi nila. Pasok kayo, puro malaki. Okay, tag-quarter na, pre. Sa ating pula. Oo. Sa amin. Tama. Kasi nga, may jump sa inyo kanina. Dito tayo. It's 516 in favor of number 62, number 6, number 6, number 16.
Tira, Tres! Tira! Tres! Iyay. It's a third ball. Dalawa. Number 14, the line. First ball. Yes. Second ball, foul. Good, nice. Passing number 20, number 20. Right. Yes, number 21. Also number 21 again. Yes. Yes. Down. Walo na lang, walo. Now, period. Dikit, dikit, dikit. Number 2 play the ball. Very good. Passing number 20. Iyay. Hindi na dikitan. Tres! Muntik ka maboy! Sige! Bola. Nice trip. Nice, nice. Dikit, dikit. Hoy, travel. Traveling yan. Mahabol pa yan, 30. 11 na lang, oh. 11. Tulong bola par. Tulong bola, Tres. Tulong bola kayo. Pasa na, pasa. Basa-basa lang. Nice ball. Iyay. Tara, balik. Baba. Wala. Good. Baba. Ayay. Sige, atay. Nice. Baba. Bakla. Huwag mo yung mahaba. Yun. Depensa! Depensa lang, depensa. Oh, napuna lang. Kapon lang. Number 21. Ay na. Pag sinila, pag t-shirt din. Nice. Box out. Malas na sila, malas. Malas na sila, wala na. Wala, atin. Nice one. Nice, good. Wala. Harap lang. Sipagan nyo lang. Sabaw. Foul. Apa ini nggak bisa biar per quarter ya? Oh, pwede yun.
Sige, madali na mamaya pag ano. Sino gusto pumasok? Number 6 captain. Number 1. Argel, pasok kayo dalawa, Argel. Pasok kayo. Dikit lang, dikit. Traveling, nice. Follow number 26. QS. Third personal foul. Number 23. There's a whistle. Nice. Follow number 6. Dito, bilis ang oras. Mamaya. Pag 6 na gali. Pag 6 minutes. Patay ka. Airball. Okay, sab mo. Sub. Dalawa. Par. Ikaw, dito ka, kailangan ka rito. Kailangan ka dito sa pan. Kailangan ka rito. Back to the winner. Dikit lang ha. Oh, ayun na ha. Number 21, pass, number 8, pass, number 6. Number 6, turn around. There's a whistle. Number 14. Penalty. 58 foul. Number 6 in the line. Wala na. Yes. Number 6. He can do before rebound. Wala na. Yes, rebound. Rebound by number 8. Yung tres ha, kailangan ng tres. Andres. Tres. Nice rebound by number 8. Long pass to number 6. Yes, basket count. Number 12, number 21. But there's a whistle. Sab, par. Sab. Osvaldo. Transfer shot. Osvaldo. Number 21. Nice. Basket count. And number 10. Ambol pa yan, 3. Pag may surubol ka tayo, surubol na 3 eh. Talunin tayo sa tao-tao. yes. Baba. Baba. Agad. Baba. Now number 21 is the ball. Number 8. Looking for a number 6. Tapat lang. Number 20. Everybody number 0, number 2. Wala. Yes. Rebound. Sure ball. Number 8. Tira. Number 9. Atin. 35. Siyam na lang. Oras oh. Oh, taas pa yan, habol pa yan. Tuloy pa rin yan. Running time pa rin. Running time. Oh. Jump, bay! Yes. Rebound by number 8. Number 8. Guys, wala. Ito, wala na lang sa Party ka sa mo naman, ang lambot mo eh. Number 21. Yes. Basket count. Number 21. Number 23. Pass to number 8. Tres. Foul. Yes. Time out, Balkan mo, palado. Time out. Balkan mo si Time out. Time out. si Marlon. Bigla mo na pag. Napagod si Par. Sila pa. Hindi na may kumusugod ganun sila.
Sulit na lang. Mga sulit na lang. Kasi para para mapasok kasi pa sulit na lang. Siya kaya yan, siya. Pasok. Pwede na. Pwede na, pasok na. Di ka raw eh. Wala na. Sige, pasok kayo po. Ikaw eh. Wala, 5 na sila. Kung sila habol pa yun, pag stressa, mahabol pa yan.